Horas mahita salhutna aka damang dainang do sude aka nanya holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Au Pastor Markus manurung OFM Cup totong doro mangibati hita laho patul hason aka pajahaon di hari Minggu atpenna parjolo tahun C. Pajahau parjolo sian buku panurirang Jeremia biddu 30 ayat 14 sampai 16. Pajahau paduahon surat Apostel Paulus na parjolo tu halak Tesalonik biddu 3 ayat 12 sahatu biddu 4 ayat 2. Barita nauli sian Lukas biddu 21 ayat 25 sahatu 28 ayat 34 sahatu 35. Ahado ipolana pajahau perjolo siap panurirang Jeremia patakason debatado na totong paluahon si palua na pahok jaji do anggo debata na manubuhon hasitongan di patuduhon debatado haluaun jala jupang madame doho lasni rohanago. Nah hinirim ni debatasya jolma ima pakirimon maradopon haroroni haluauni halak Yahudi na tading ditano habuangan Babylon ikon marpakirimon tu debata unang diri punasida naholan sabing habuangan itu nasida alai naing maadong hahipason ni partodion jala hamubaon ni roha alani debata marhite panurirang Jeremia patuguhon rohani nasida huhu patakason muse badan haluaun nasiat debata ama ikut dihilala nasida shalom dame jala alani ido ikon dinggaddo nasida marparange. Surat perjolo ni Apostel Paulus tu halak Tesalonik manosoi asa dipahapal nasida holong namar situguan asa rade dirina nalaho majakon haroro di Tuhan na padua halihon nunga jonok haroro ni Tuhane tung masai rekot paunehon akan nasuman jalan na arga habisuhon doho parange tung masai dinggan molo di paune halak Kristen ngulu nasada jalan nadinggan holong doho habadiaon rikot ikon adong di parnguluan tang do pesaha tu habadiaon doho rohan nasari tu salhut namar haruan siad debata alani i rikot kian halak Kristen mabolokon salhut pangaradeon nasai mengatoi diri nasadiri barita nauli di hari Minggu atpen lapar jolon patariason taringo tu haroroni anak ni jolmana gok huaso jalan nagok hamuliaun Yesus do anak ni jolmai nama buan hamuliaun tung surape adong akahamawolo di portibion tarhatotong jala busi sao nakajolma alai molo anak ni jolmai sai narodo inon mabuan haluaun pangiduan ni debata ikut jaga jala rade sanhut akajolma paimahon harorona sade pola na buai si pabagason marhiti akapajahau di Minggu at pendapat joloon ima manomu Tuhan di bagasan lasni roha masa atpen lapatanah tikinalau paimahon jala paradehon haroron ni Tuhan Yesus masa atpen la liling na opak minggu atpen na parjolo mangodoson paimayahon haroron ni Yesus Kristus na padua hadihon laho paluaho jolma tung marlapatan do atpeni molo adong panumunomon haring gason doho hauduhon sian hita halak Kristen hata atpen marharoa maun sian hata adventus namar lapatan haroro atpenere lapatan na mapaima manang mangarade
tuari ni Tuhan do hita disosoi manaidi ima ari haluau di hita haluau nago naso halopuan alani ikon lamar situ do hita mangulahon nani halomohon ni rohani dewata badia jala so manghuton hisap-hisap ni daging dang bongot nasai mamikiri holan narikok di ngolus ganupari jala ikot totong martangyang makaholongi do ngasongot Tuhani nau makaholongi sa luhuna alani songot tada na marlas ni roha hita di bagasan nakpen nau naing mahita ikosari tuak kadongan nagale patuduhon nagok asi habaranion tuat tita siyan ninganata laho mamering akana mauas male laho mangurupi akana pugos laho padirgakon akana tinggang jala laho pahehon akana gale atpen sadatik kinadenggan namari polahon hamubau ni roha tubu ngolu namar siurupan sian hita jolma songo dalan mangari-mangrimangi holong ni dewata na tuak tu portivion gabe jolma hita ma diurupi debata alani hita pe boydo gabe manean ulaun ni Kristusi na olo tuat madapoton akka jolma nagale parsidoho patuduhon ulaun na marsiurupan shalom na binuan ni debata marhite harorona tu portibion ikon shalom na boy dihilalaho jolma anod di surugo alani ido asa disosoi apostol Paulus sita di bagasa pajaho paduahon laho mabain marlopi gadda ulaun holong di portibion sayang dia masa at penon manang masa panagam-dagamonon lampar sidoh tita marlas ni roha di bagasan ulau kolong sari tuaka jolma napatu si sari honon molo songoni shalom dame doho las ni roha na binuan ni Kristus gabi shalom ma anon tuhita diadupan ni debata Tuhan ma nama masu-masu amin.